Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tamir videomuzda kendi kullandığım A4 Tek marka mouse'umun şu orta tekerleğinde bir arıza vardı. Yani yukarı aşağı yaptığım zaman sayfalarda tutarsızlık oluyordu. Yani yukarı yaptığınızda aşağı, aşağı yaptığınızda yukarı gidiyor veya titremeler oluyor. Bunu biraz araştırdım internetten. Basit bir şey olduğunu gördüm. Aslında ben bunun bugün yeni siparişini verdim ama şu anda bunu ben daha önce söktüm, yaptım. Ee, Sipariş verdiğim mouse'u aslında biraz sonra iptal edeceğim siparişini. Çok basit bir şeymiş aslında, yani ben bu kadar basit olacağını zannetmiyordum. Bu A4 tek mouse'un A4 tek G7 630 modeli. Şurada gördüğünüz 4 tane vida yeri var. Şu plastik yapıştırmalı mouse altlıklarını önce şu maket bıçağın ucuyla basit bir şekilde kaldırıyorsunuz. Sonra bu vidaları yıldız tornavidayla, küçük bir yıldız tornavidayla çıkarıyorsunuz. Vidalar da burada zaten. Sonra şu zaten ayrılıyor. Vidaları açığa aldıktan sonra bu ayrılıyor. A4 teklerde benim bu mouse'la böyle, diğerleri de aynı bilmiyorum ama çok basit yani sökülmesi. Şunu anakartı şöyle aldığınız zaman yukarıya doğru şu tekerlek şurada zaten boşa çıkmış oluyor. Yani diğer mouse'larda sanıyorum bu biraz sıkıntılı. Yani şunu biraz zorlayıp çekmeniz gerekiyor. Ama bunda öyle bir şey yok. Yani çok basit bir şekilde söküp şunu yerinden çıkardıktan sonra bakın hemen çıktı. Şurada gördüğünüz şu metaller var ya, yani şu gövdeyi, şu ortadaki siyah kısmı sabitleyen, bunları, şu tırnaklarını şöyle basit bir karga burnuyla, yani aşırı zorlamadan hafifçe sıkıyorsun şu uçları. Şu 4 tane ucu var bunun. Ama fazla sıkıp zorlamayın, çünkü şuradaki optik okuyucu olduğu için zarar verebilirsiniz. Hafifçe sıkın 4 tanesini. Daha sonra yine söktüğünüz gibi geri topluyorsunuz. Yani önce topu takıyorsunuz. Sonra alttaki söktüğünüz şeyi takıyorsunuz. Gövdeyi. Yani çok basit bir şey. Aslında yani ben bu kadar basit olduğunu bilseydim siparişte vermezdim açıkçası. Bunu internetten tesadüfen başka mouse'larda, ben A4'teki pek bulamadım ama kablosuz mouse'u, ama diğer mouse'larda benzer işlem yapanları gördüm. Yabancı sitelerde falan. En azından bu insanlara faydalı bir şey. Hani boşa masrafa girmesinler diye dedim videosunu çekeyim. Ben bunu test ettim kendim. Çok da güzel oldu. Yani aynı sıfır gibi, ekran çok güzel bir şekilde çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ben birazdan bunu toplayacağım. Toplamasa da yine aynı söktüğünüzü tam tersi geri şu gövdeyi yerleştiriyorsunuz. Sonra şu vidaları sıkıyorsunuz. Daha sonra şu alt plastik yapışkanlı şeyleri yine yerlerine yapıştırmayı unutmayın. Pilini takıp kullanmaya devam ediyoruz. Bu kablosuz mouse. Yani kablolarda da aynıdır mantık bence. Yani buna benzer bir sıkıntınız, sorunuz olursa kendiniz evinizde basit bir şekilde yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Saygılar.